Mulanga inenda yamba ulendo ndapeza Yesu mpulumutsi ulendo wakwaoko ofuna kutsala mutsale dziko lilosautsa nasiya tchimo langa inenda yamba ulendo ndapeza Yesu mpulumutsi ulendo wakwaoko ofuna kutsala mutsale dziko lilosautsa Yesu Kristu ndithu Mulungu wakumwamba kudalitseni potenga nthawi yanu kuti muli pamenepo kuti tikhalirenso limodzi mu msonkhano wathu wa tsiku la lero. Ndithu dzulo tinali nalo phunziro lopambana limene timayamba kuona kuti chifuniro cha Mulungu ndi chani. Fa Yesu Kristu akunena mochenjeza bwino nena kuti si tonse amene tikuti ambuye tidzalowa mu ufumu wakumwamba koma okhawo amene tikuchita chifuniro cha Mulungu. Awo okha amene akuchita chifuniro cha Mulungu ndi amene adzalowe ufumu wa Mulungu. Ndiye ndithu masiku amene wa tikhala tukambirana za chifuniro cha Mulungu. Ndiye dzulo tinayambapo pamene timaona kuti ndi chifuniro cha Mulungu kuti anthu ake, anthu amene ankhulupirira ndi kusankha kutsatira iye akhale anthu amakhalidwe abwino. Ndiye timafotokoza kuti tikamati akhalidwe abwino ndi chani, ndithu timagawana ngati mmenemo kuti achikondi, achifundo ndi zina zambiri. Ndiye lonso tili pa gawo B pa nkhani yokambirana za chifuniro cha Mulungu, chifukwa chifuniro cha Mulungu chimenechi tachigawa magawo asanu kapena kuti magawo 5. Ndiye lonso tili pa gawo lachiwiri lokambirana za chifuniro cha Mulungu. Ndithu musandisiye ndekha tikhale limodzi komanso masiku ena onse mpaka timalize masiku 12 amenewa. Mawu otsogolera nawo a Efeso 5:15 mpaka 7 akunena kuti potero penyani bwino umo muyendera simonga opanda nzeru koma monga anzeru akuchita machawi popeza masiku ali oyipa. Chifukwa chake musakhale opusa koma dziwitsani chifuniro cha Ambuye nchiyani. Ndithu Paulo amauza Khristu wa Efeso kunena kuti masiku ali ovuta, nyengo ili yovuta ndithu nthawi imeneyo. Koma tikayang'ananso nthawi yathu ino nyengo ndi yovuta, masiku ali ovuta, zinthu zambiri ndi zosokonekera. Ndithu tikukhala mnyengo yovuta ku chikhristu, ku chipembedzo komanso ku moyo wa pa dziko lapansi. Kotero ndi zofunika ndithu osamayenda mopusa, osamachita mopusa, tidziwitsitse, tidziwe chifuniro cha Mulungu ndi chani. Kodi Mulungu amafuna chani? Tisamangolambira, tisamangopembedza, tisamangoyimbira, tisamangopemphera. Tidzidziwa kuti chifuniro cha Mulungu ndi chani. Kwenikweni Mulungu afuna chani nanga sakufuna chani. Nde tiyende mmenemo. Ndithu lero tilalo phunziro limene tikuona chinthu chachiwiri chonena kuti chimene Mulungu amafuna china kwa ife nkona kuti tikhale anthu achipembedzo, tikhale achipembedzo, tikhale achipembedzo. Titseke maso tipemphere. Oyera ndolemekezeka ndinu Yehova Mulungu wamphamvu zonse, zikomo ifa tsiku lina ndi nthawi ina imene mwatipatsanso kuti tikhale pamodzi ndi kugawana mawu anu. Ndithu lero tifuna tikambirane za nkhani iyi yonena kuti ndi chifuniro chanu kuti anthufe tikhale opembedza, anthu achipembedzo. Khanafe ndikulitsogolera ndikuti zonse zimene titaphunzire tizitenge ndi kuzigwiritsa ntchito. Mu dzina ndi mphamvu ya Khristu Yesu tapemphera, amen. Tikhale achipembedzo, tikhale achipembedzo. Ndithu Mulungu wakumwamba amafuna ifeyo tisamangoyenda chiyendeyende, samangokhala chikhalekale ngati zimene zimakhalira nyama zakuthengo, ngati zimene zimakhalira ziweto. Ayi, tikhale anthu amene tikhale nawo moyo mkati mwathu, makhalidwe mkati mwathu, machitidwe pakati pathu, opembedza Mulungu wakumwamba, olambira Mulungu wakumwamba,
opemphera kwa Mulungu wakumwamba. Exodo 8:1 akunena kuti ndipo Yehova anati kwa Mose, lowa kwa Farao nunene naye, atero Yehova, lola anthu anga amuke kuti akanditumikire. Ndithu Mulungu wakumwamba ana Israeli adatha kufuula kwa Mulungu, adatha kulirira kwa Mulungu kuti akatulutse ku ukapolo. Mulungu amapita ndi uthenga kwa Farao onena kuti asiye ana a Israeli atuluke, asiye ana a Israeli atuluke, amasule ana a Israeli. Adzikachita chani? Adzikayenda mmoyo wawo tsopano, adzikakhala makhalidwe awo tsopano, akachiteno zimene akufuna tsopano. Akuti iyayi asiyeni atuluke akalambire Mulungu wawo, akandilambire ine Mulungu. Ndithu cholinga cha Mulungu chimene ankatulutsira ana a Israeli mu ukapolo chinali chonena kuti atuluke adzikamulambira Mulungu wakumwamba, akakhale pa ubale ndi ubwenzi ndi Mulungu wakumwamba. Masalimo 95:1 mpaka 7 akunena kuti tiyeni tiyimbire Yehova mokondwera, tifuule kwa thanthwe la chipulumutso chathu, tidze nacho chiyamiko pamaso pake, tifuulire iye mokondwera ndi masalimo. Pakuti Yehova ndiye Mulungu wamkulu ndi mfumu yayikulu yoposa milungu yonse. Malo ozama a dziko lapansi ali m'manja mwace, chuma cha m'mapiri chomwe ndi chace. Nyanja ndi yace anayilenga, ndipo manja ace anaumba dziko lowuma. Tiyeni tipembedze, tiwerame, tigwade pamaso pa Yehova amene anatilenga, pakuti iye ndiye Mulungu wathu, ndipo ife ndife anthu apabusa pake ndi nkhosa za mdzanja mwace. Ndithu Mulungu wakumwamba ndi khumbo lake ndi cholinga chake kuti monga ife anthu, monga zolengedwa zake, anthu amene analengedwa m'chifanizo chake, osati ngati ziweto iyayi, tikhale nawo makhalidwe m'kati mwathu, tikhale ndi machitidwe pakati pathu olambira Mulungu wakumwamba, opembedza Mulungu wakumwamba. Kuti ndithu tiyeni tiyimbire Mulungu wakumwamba, timkweze Mulungu wakumwamba, timutamande iye monga na malenga, chifukwa ife ndi anthu ake, ndithu anthu apabusa ake, anthu amene ali m'dzanja lake. Mulungu ndi wamkulukulu, akuyenera kulandira ulemu, akuyenera kulemekezeka, akuyenera kupembedzedwa monga Mulungu moonekera ndi modziwikiratu ndi matupi athu. Mulungu wakumwamba apembedzedwe. Ndithu ichi ndi chifuniro chake cha Mulungu kuti ife tikhale anthu opembedza. Masalimo 86:9 mpaka 10 akunena kuti amitundu onse mudawalenga, adzadza nadzagwada pamaso panu Ambuye, nadzalemekeza dzina lanu, pakuti inu ndinu wamkulu ndi wakuchita zodabwitsa, inu ndinu Mulungu nokhanu. Bible likufotokoza munena kuti ngakhale amitundu amene munawalenga adzadza nadzagwada pamaso panu, nadzalambira inu, nadzalemekeza inu, chifukwa inuyo Mulungu ndinu Mulungu, ndipo palibenso wina oposa ndani? Oposa inu. Ndithu awa amene akhulupirira namva mawu akuyenera kuti adzigwada, adzipembedza Mulungu, adzilemekeza Mulungu modziwikiratu ndi moonekeratu, chifukwa nthawi zina timatha kunena kuti kulambira kuli mu mtima, kupembedza kuli mu mtima. Ayi, zimenezo sizoona. Tilambire Mulungu, timpembedze Mulungu ndi matupi athu komanso ndi pakamwa pathu ndi zochitika zathu, monga mmene chimakhalira chipembedzo. Ndithu Mulungu wakumwamba akufuna inu ndi ine tikhale anthu achipembedzo, tikhale anthu achipembedzo, tikhale anthu ampingo, osangoti chikhristu cha uzimuzimu, ayi, chikhale choonekera ndithu chapamaso. Zinthu zimene Mulungu anazika kuti zikhale mchipembedzo, anazika kuti zidzichitika ndi anthu ndithu amene amkhulupirira iye ndi kumtsatira iye. Ndithu pali zinthu zingapo zimene Mulungu wakumwamba anazika muchipembedzo, zimene akuyembekezera kuti inu ndi ine tizitani? Tizichite. Mwachitsanzo pali nkhani ya chachikhumi ndi zopereka zimene Mulungu wakumwamba anazika pakati pa anthu ake amene asankha kumtsata iye ndi kuntani? Ndi kumpembedza iye. Kunena kuti pa zinthu zimene tingamapeze tsiku ndi tsiku, nthawi ndi nthawi, ngati zolowa zathu pa ntchito imene tagwira, ndithu 10% ya zimenezo kapena kuti chachikhumi cha zimenezo ndi chopatulikira chake cha Yehova. Tikuyenera kuti tionetsetse kuti tikachibwezere kwa Mulungu wakumwamba, komanso tipatulepo mwangofuna kwathu kapena mokha ngati mongokondweretsedwa tipereke zotani? Zopereka. Ndi khumbo la Mulungu, ndi chifuniro cha Mulungu kuti inu ndi ine tikhale mmachitidwe ndi makhalidwe amenewa obwenza chachikhumi komanso opereka chani?
chopereka. Ndithu Mulungu wakumwamba ndi khumbo lake ndi kufuna kwake kuti mkati mwathu mukhale makhalidwe othandiza anthu ovutika ndi anthu amasiye. Ndithu kuthandiza anthu ovutika ndi anthu amasiye ndi mbali imodzi ya chipembedzo, komanso Mulungu wakumwamba akufuna tikhale anthu ogwira ntchito yake pakachisi kapena muchipembedzo, tikhale anthu otenga mbali pamene pakugwirika ntchito ya Mulungu. Komanso Mulungu wakumwamba akufuna tidzisonkhana ndi anzathu kumapemphera limodzi, komanso Mulungu wakumwamba akufuna tidzipemphera, komanso tidziwerenga mawu, komanso tichitire umboni ku dziko lapansi kuwauza anthu ena za nkhani ya Mulungu wakumwamba. Ndiye tizikambeno zinthu zimenezi zimene ndithu zikukuta kapena kuti zikupanga chipembedzo cha munthu choonekera ndi maso ndi chogwirika ndi manja. Tizifotokozeno chimodzimodzi kuti mwina timvetsetsane bwino pa nkhani imeneyi ponena kuti Mulungu wakumwamba akufuna tikhale anthu achipembedzo, anthu opembedza Mulungu wakumwamba. Ndiye pa izi pali zinthu zimene Mulungu anazika muchipembedzo zimene tikuyenera kutani, tikuyenera kuchita. Choyamba ndi chija ndinafotokoza kale chachikhumi ndi zopereka. Malaki 3:7 mpaka 10 akunena kuti kuyambira masiku amakolo anu mwapambuka kuleka malemba anga osawasunga, bwererani kudza kwa ine ndipo ine ndidzabwerera kwa inu, ati Yehova wamakamu. Koma inu mukuti tibwerere motani? Mulungu wakumwamba akunena kuti kuyambira masiku amakolo anu, kuyambira nthawi yakale lonse mwasemphana ndi mawu anga, mwachita motsutsana ndi mawu anga, mwachita mosafanana ndi zimenene ndikutani ndikunena bwererani. Ndiye akuti anthu akufunsa kuti chavutanso ndi chani Ambuye? Nkhani imene yavutanso apa ndi chani? Ife timaona ngati zonse zili bwino. Kubwerera kumene mukunenako muti tibwerere motani? Ife timaona atu ngati kuti zonse zili bwino zikuyenda. Ndiye Mulungu akupitiriza kufotokoza kunena kuti kodi munthu adzalanda za Mulungu? Ndipo inu mundilanda ine, koma mukuti takulandani zotani? Ndithu pamene ife tikukhala moyo wathu tsiku ndi tsiku, nthawi ndi nthawi, Mulungu amaona zonse zimene tikuchita, amadziwa zonse zimene tikuchita, ndipo muzimenezo Mulungu wakumwamba amayembekezera kuti ngati mutachitike phindu muzimenezo, phindulo nayenso muli gawo lake m'menemo. Koma ifeyo tikangotenga phindulo ndikugwiritsa ntchito lonse, timakhala kuti tamubera Mulungu wakumwamba, tamulanda Mulungu wakumwamba. Ndithu nthawi zina ife timatokhala nawo moyo mkati mwathu wosasamala za mawu a Mulungu, koma ndithu tikadziwe kuti Mulungu wakumwamba amasamala za njira zathu zonse, ndipo njira zathu zonse amazirani, amazidziwa. Pamene zakhota Mulungu wakumwamba amaziraninso, amazidziwa. Kuti kodi munthu adzalanda za Mulungu? Ndipo inu mulanda ine, koma mukuti takulandani motani? Kumamulanda Mulungu wakumwamba koma osatani, osadziwa. Ndiye Mulungu afotokoza kuti limodzi la magawo 10 ndi zopereka. Afotokoza kuti kulanda kumene mwandilanda ine kapena kuti kuba kumene mwandibera ine ndi kuchifukwa chonena kuti simukumapereka limodzi la magawo 10, komanso mukumandibera muzotani, muzopereka. Ndakupitiriza kunena kuti mutembereredwa ndi temberero, pakuti mundilanda ine ndinu mtundu wonse. Ndithu pamene ifeyo sitikubwenza chachikhumi, pamene sitikupereka chachikhumi, pamene sitikukhulupirika mukaperekedwe kathu kazopereka, ndithu ndi mulandu pamaso pa Mulungu kumene Mulungu sagwirizana nawo, ndi machitidwe amene Mulungu wakumwamba sakondwera nawo. Kodi chachikhumi tikumbera Mulungu motani? Chachikhumi timambera Mulungu munjira yonena kuti ifeyo pamene tasankha kuyenda ndi Mulungu, pamene tasankha kukhala ndi Mulungu, timakhala kuti tikuvomereza kupezeka kwa Mulungu, tikuvomereza mphamvu ya Mulungu, tikuvomereza kuti Mulungu ndi mbali imodzi ya moyo wathu, ndipo Mulungu ayenda nafe, ndipo ife titani tiyenda naye. Ndiye zonse tikamachita timachita ndi Mulungu wakumwamba. Kaya tikupanga skulu timapanga ndi Mulungu wakumwamba, kaya ndi business timapanga ndi Mulungu wakumwamba, china chilichonse timene tingachite timachita ndi Mulungu wakumwamba. Ndithu ndizoona mukhoza nditsimikiza unena kuti mamawa tikadzuka monga anthu okhulupirira timagwada pa maondo ndikupempha Mulungu wakumwamba, ndikupita ku business, mukhale nane, munditsogolere, mundifungatire, timatero. Ndipo Mulungu wakumwamba amachitadi mokhulupirika, amayenda nafe, amalamula angelo wake zachitetezo pandani pa ife. Pamene ife tikupita ku business, tikupita ku ntchito, kukapanga zinthu zina zonse, Mulungu wakumwamba amakhala ali nafe, kutiteteza, kutipambanitsa ndi kukuza malire athu.
ndiye business ija ikayenda zonse zatheka pakapezeka profit pamene pajapa phindu limene lapezeka lija sila inu nokhayi ndi la onse amene anatenga mbali pakugwira ntchito mu business iyi. Ndiye mmodzi mwa amene anatenga mbali pogwira ntchito mu business iyi, pogwira ntchito mu skuluyi, pogwira ntchito mu ntchito iyi ndi Mulungu wakumwamba. Kotero Mulungu wakumwamba ali ndi gawo mu phindu limene mungapeze, ali ndi gawo mu zochitika zimene mungapeze, chifukwa anatenganso gawo pogwira ntchito kuti phindu likanani likapezeke. Ndi chifukwa chake akunena kuti mukundilanda ine zanga, mukundibera ine zanga. Chimodzimodzi inu mutati mwapita kumalo ena kumene mwapeza mwayi wa business ndipo manyamuka kuti mungagulitsa, ndipo kumene kuja mukupita ndi nzanu amene akungokuperekezani, wayenda nanu njira yonse kunyamuzana katundu kutani zonse kupangira limodzi, katundu uja udzagulitsa limodzi. Ndithu phindu limene litapezeke pamenepo nzanu yonso likumukhudza. Mzidachitika kuti inuyo phindulo mwadya lonse mwanena kuti asisi kumukhudza, mesa anangobwera, mesa anango ndi joina. Ndithu nzanu ameneyo mawa ndi kuja sabwera nanunso, anena kuti alibe chilungamo, ndinapita nawo limodzi ku business koma sana ndigayire kena kalikonse nde sindzapita nawonso. Ndithu pamene munthu watenga nawo gawo muchochitika amakhalanso ndi gawo mu phindu lina lililonse limene lingatuluke pamenepo. Ndiye chachikhumi ndi gawo la Mulungu pa phindu lina lililonse limene limatuluka pamene ife anthu okhulupirira tapanga business kapena kuti tagwira ntchito mu njira ina iliyonseyo, chifukwa timachita ndi Mulungu wakumwamba. Ndiye Mulungu wakumwamba akunena kuti takachitira limodzi business, tachitira limodzi school, tagwirira limodzi ntchito, tapezera limodzi contract, papezekano phindu pamene inu ndine tikuganizira kuti ndiye Mulungu amene ndagwira naye ntchito iyi ndimugayire zingati. Ndiye mwini wake Mulungu akunena kuti pa phindulo mungondipatsa 10%. Ngati mwapeza phindu la 1000, 100 kwacha ndi ya Mulungu, share yake, cholowa chake pa phindu limenelo. Wabwino atani oposapo onena kuti business makachita limodzi, zonse makachita limodzi, ndipo ngati pale amene amapanga invest zinthu zodula ndi Mulungu wakumwamba, chifukwa amatumiza Mzimu Woyera umene inu simungakwanitse kugula, amatumiza angelo kudzateteza amene inu simungakwanitse kupanga hayala. Koma kumapeto kwa zonseza kunena kuti phindu langa mu phindu limeneli ungondipatsa 10%. Koma ifeyo zimativutabe 10% yonso kuti titani tipereke chifukwa chake akunena kuti mukundilanda, mukunditani, mukundibera, mutembereredwa ndi temberero. Kotero ndithu ana a Mulungu, anthu a Mulungu tinayenera ife kumabwenza chachikhumi. Chopereka ndi chani? Chopereka ndi chimene munthu umamva kuti mmene zinthu zakhaliramu ndithu I think ndingopereka ndrama iyi ngati chani ya appreciation, kapena kuti yothokoza kuti Mulungu ndinu Mulungu wabwino, tikuyendera limodzi, tikuchitira zinthu limodzi, ya appreciation wekha basi nokungotani kungothokoza. Chachikhumi ndi share ya Mulungu pa zinthu zimene mwachitira limodzi ndi ndani? Ndi Mulungu. Chopereka ndi appreciation ya inu pa zimene Mulungu wakutanini wakupangirani. Ndiye Mulungu wakumwamba kunena kuti mukundibera mu chachikhumi, kutanthauza kuti it's either simukupereka chachikhumicho kapena mukupereka koma ndi chosakwanira si 10%. Komanso akuti mukundibera muzopereka, kutanthauza kuti ntchito imene Mulungu wagwira kwa inu, ntchito imene Mulungu wagwira kwa inu, zinthu zimene Mulungu wachita kwa inu ndi zazikulu kuposa appreciation yanu imene inu mukutani mukuonetsa. Nthawi zinatu zimachitika munthu ndithu kuti anavutika njira zosiyana-siyana, iwe ndikumuthandiza kena akuzapezeka kuti business jaenda, zinthu zijazakhala bwino, wapeza profit 100,000 koma ukatenga 1,000 akuti hamweni ndiye basi 1,000 iyi muona kuti mungogula ma units basi. Iweyo kudziwa business imene woyendera, ndipo kudziwa mmene inavutira business iyi, ndipo kudziwa so profit imene yapangidwa kuti ndi chani? Ndi 100,000. Komano munthu uyu pokupanga appreciate kapena kuti pothokoza, posonyeza kukhudzika kwake kuthokoza, akupatsa 1,000. Ndithu iweyo umachimva kuti chimene chachitika apa si chani? Si chilungamo. Ntchito imene yagwirika apa ndi imene zinthu zayenera, appreciation yake kapena kuti kuthokoza kwake sikunayenera kukhale chani? 1,000 kwacha. Ndiye Mulungu pamene akunena kuti mukundiberanso ngakhale muzopereka, akutanthauza kuti ntchito imene Mulungu agwira pa zinthu zimene Mulungu agwira, ifeyo ikakwana nthawi yoti tipange appreciate kapena kuti tionetse kuthokoza, tionetse kuti
tikukondwera tikunyadira ndi ntchito imene mulungu wagwira pamoyo wathu, timapereka zonyenyeka, timapereka zing'ono zimene mulungu wakumwamba akaziona ndi kuona ntchito imene wagwira amaona kuti ndi zosadani, ndi zosagwirizana. Chifukwa kakunena kuti chimene mukupanga inu sichani, sichilungamo. Chachikhumi simukukhulupirika, muzoperekanso simukukhulupirika. Ndithu mulungu wakumwamba samafuna ndipo sakondwera ndi khalidwe losapereka chachikhumi, losabwenza chachikhumi, losapereka chopereka chotani, cholongosoka. Ndipo chachikhumi ndi chopereka zili gawo limodzi la moyo wa chipembedzo wa Mkhristu. Luka 11 verse 42. Koma tsoka inu Afarisi, chifukwa mupereka limodzi la magawo 10 la timbewu tonunkhira ndi timbewu tokometsa chakudya ndi ndiwo zonse, ndipo mumaleka chiweruziro ndi chikondi cha Mulungu. Bwenzi mutachita izi ndi kusasiya zinazo. Iyi inali nthawi imene Yesu Khristu amayankhula ndi Ayuda, ndi alembi, ndi Afarisi, namanena kuti inuyo Afarisi chimene mumachita ndichonena kuti mumakonda chikhristu chomaonetsera pamaso pa anthu, chonena kuti anthu azichiona, anthu azichitani, anthu azichidziwa. Ndiye monga tafotokozera kale kuti munthu anene akhale wa chipembedzo, ndipo chipembedzo ndi makhalidwe ooneka odziwika amene munthu umatani umachita. Chimodzi mwa izo zimene zili chachikhumi ndi chotani, ndi chopereka. Ndi Yesu Khristu amauza Ayuda kunena kuti inuyo chimene mumachita ndi chokonda kumapereka chachikhumi, mumapereka zopereka kuti anthu aziona, kuti anthu azirani, azizindikira kuti inuyo ndi anthu opembedza. Ndi akupitiriza kunena kuti komano za chilungamo ndi chiweruzo zimenezo simukonda kutani, simukonda kuchita. Ndi akupitiriza kunena kuti munakapereka chachikhumi chija, munakachita zimene zija za chipembedzo zija, komanso osasiya nkhani ya chani, ya chiweruzo. Nkhani iyi ndayikamba chifukwa chani? Ndayikamba chifukwa chonena kuti anthu ena timanena kuti nkhani ya zopereka chachikhumi imeneyo ndi ya m'chipangano chakale, nkhani ya zopereka chachikhumi imeneyo ndi yakalekale. Panopa tidzingopereka monga amene tikumvera. Iyayi Yesu Khristu ikanakhala kuti nkhani yake ndi imeneyo, sakanakamba nkhani ya Afarisi yonena kuti munakapanga zimenezo ndi kuonjezeranso zakuti. Nkhani ya chachikhumi ndithu ikubwera ponena kuti inuyo ndi Mulungu mwapangira limodzi zinthu. Ndiye profiti imene yapezeka pamenepo imakhudza wina aliyense amene anatenga gawo mu chochitikacho. Pachifukwa ichi nthawi ina aliyonse kwina kulikonse kumene munthu angapange business pamodzi ndi Mulungu wakumwamba, Mulungu wakumwamba muli cholowa chake. Ndipo ndithu mukhoza kuona kuti kuyambira kale lonse mpaka na pano timapanga mabizinesi athu monga anthu okhulupirira ndi Mulungu wakumwamba. Pachifukwa chimenecho chachikhumi chinakalipo, ndipo tikuyenera kutani kupereka. Ndipo Yesu Khristu analimbikitsa Ayuda nanena kuti zimenezo za zoperekazo, zimenezo za chachikhumizo munayenera kuzichita, komanso musayiwale kuchita izi. Munjira ina pakupereka za chikhumizo ndi zopereka ndi zina zonse muphatikizireponso chiweruzo, kapena kuti muphatikizire chilungamo. Chinthu china chachiwiri mu gawo ili la kukhala wachipembedzo, kukhala opembedza, ndinena kuti tikhale anthu amakhalidwe othandiza anthu osowa, anthu amasiye, ana amasiye, anthu amene alotani, alovutika. Ndithu ndi mbali imodzi ya chipembedzo, ndi mbali imodzi yokhala mmoyo wachani, wachipembedzo. Yakobo 1 verse 27 akunena kuti mapembedzedwe oyera ndi osadetsa pamaso pa Mulungu ndi Atate ndiwo kucheza ndi ana amasiye ndi akazi amasiye mchisautso chawo. Ndithu mapembedzedwe oyera ndi osadetsedwa ndi kuphatikiziramonso khalidwe lomacheza ndi ana amasiye, lomayendera ana amasiye mu chisautso chawo. Ndithu monga Khristu ndi anthu okhulupirira tikhale nayo khalidwe mkati mwathu, tidzikhala ndi nthawi yokachezera ana amasiye, yokaona ana amasiye, azimayi amasiye ndi anthu amene alotani ovutika. Ndi mbali imodzi ya chipembedzo imene monga ife anthu okhulupirira tinayenera kukhala, ndipo ndi chifuniro cha Mulungu kuti ife tikhale otero. Miyambo 19 verse 17 akunena kuti wochitira waumphawi chifundo abwereka Yehova, adzambwezera chokoma chake. Ndithu akunena kuti pamene ife tatenga ndalama zathu, pamene ife tatenga mphamvu zathu, pamene ife tatenga thandizo lathu, pamene ife tatenga china chilichonse chimene tingathandizire nacho sowa, timakhala ngati kuti tamubwereka Mulungu wakumwamba. Tiyerekeze matenga ndithu 4,000 yanu mwapatsa munthu ovutika, mmakhala ngati kuti 4,000 eja mwamubwereka Mulungu wakumwamba. Ndithu pangatalike pangafupike, Mulungu wakumwamba
adzatani adzabweza. Zikungotanthauza kuti muli mdalitso ndithu wapaderadera pa nthawi imene ifeyo tikuthandiza anthu amene alovutika. Masalimo 41 verse 1 mpaka 2 akunena kuti wodala iye amene asamalira wosauka, tsiku la tsoka Yehova adzampulumutsa, Yehova adzamsunga nadzamsunga ndi moyo, ndipo adzadalitsika pa dziko lapansi, ndipo musampereke ku chifuniro cha adani ake. Akuti munthu amene amakhala ndi khalidwe ndi machitidwe othandiza anthu ovutika, ndithu Mulungu wakumwamba amachitira chifundo. Tsiku la tsoka likafika amamteteza, amasunga moyo wake, ndipo salola kuti chifuniro cha adani ake chikachitike pa iye. Ndani? Munthu amene amachitira chifundo anthu amene ali odani ovutika. Monga Khristu, monga ana Mulungu, tikhale nawo khalidwe mkati mwathu logwirika, osati longoyankhula ndi pakamwa, lothandiza anthu ovutika. Ndi mbali imodzi ya chipembedzo. Chinthu china chachitatu nchonena kuti tigwire ntchito ya Mulungu. Tigwire ntchito ya Mulungu, titenge gawo pakugwira ntchito ya ndani? Ya Mulungu. Kaya pa msonkhano ngati uno mutenge gawo, pakuitana anzanu ena inu pakukhala pamenepo pakupanga sapoti mutenge gawo. Kaya kukuchitika ntchito kutchalichi mutenge gawo. Kaya kukuchitika chani? Ndithu ntchito ya Mulungu imafuna anthu. Ndiye ife monga anthu a Mulungu, anthu amene tasankha kuyenda ndi Mulungu wakumwamba, tinayenera kumva udindo umenewo oti tinayenera kutenga gawo. Hagai 1 verse 2 mpaka 5 kenako verse 8. Atero Yehova wamakamu akuti anthu awa anena nthawi sinafike, nthawi yakumanga nyumba ya Yehova. Pamenepo mawu a Yehova anadza mwa Hagai mneneri ndikuti, kodi imeneyi ndiyo nthawi yakuti inu nokha mukhala nyumba zanu zotchingidwa mkatimo, ndipo nyumba iyi ikhale yopasuka? Chifukwa chake tsono, atero Yehova wamakamu, mtima wanu usamalire njira zanu. Kwerani ku dziko la mapiri ndi kukwera nayo mitengo ndi mumange nyumbayi, ndipo kudzandikomera ndipo ndidzalemekezedwa, ati Yehova. Iyi inali nthawi imene ana Israeli ndithu anafika potayirira nthawi imene amamanga kachisi, nanena kuti akachisi wa Yehova tidzamangabe, kachisi wa Yehova tidzamangabe. Anali bize aliyense kumanga nyumba zake, kupanga zinthu zake. Ndiye Mulungu wakumwamba sanakondwere, zinamunyasa kuti ndi chifukwa cha chani nyumba iyi kuchedwa kumangidwa, ndi chifukwa cha chani kachisiwa kuchedwa kumangidwa, pamene inuyo mulipompa ndipo muli bize aliyense angopanga zake. Mungoti nyumba ya Mulungu mudzamangabe? Akuti iyayi, zimenezi Mulungu wakumwamba sindikukondwera nazo. Kwerani kumapiri mukatenge chani? Mukatenge mitengo, mukatenge zomangira, ndipo mumange. Mukapitirira nayo nkhaniyo, anthu anamva mawu, anachita mokhulupirika ndithu, namanga kachisi wa Mulungu. Pamene ntchito ya Mulungu ikuchitika, kaya kumanga kachisi, kaya ndikufalitsa uthenga, kaya ndi chani, ndipo ifeyo tangokhala ndithu osatenga mbali, Mulungu wakumwamba samakondwera. Pamene ntchito ya Mulungu ikuyenda mosisitika, Mulungu wakumwamba samatani? Samakondwera. Chidwi chimene timakhala nacho pa mabusinesses athu, pa skulu za ana athu amene akupita ku skulu, chidwi chimene chonso tidzikhala nacho pa ntchito ya Mulungu, pa nthawi imene ntchito ya Mulungu ikutani? Ikuchitika. Ndi udindo wathu, ndi chifuniro cha Mulungu, tikhale anthu otenga gawo mu zochitika zonse za Mulungu wakumwamba, osati ndi pakamwa pokha, ndi manja athu, ndi matumba mwathu, ndi mphamvu zathu, titenge nawo gawo. Mateyu 9 verse 37 mpaka 38 akunena kuti, pomwepo ananena kwa ophunzira ache, zotuta zichulukadi, koma antchito ali owerengeka. Chifukwa chake pempherani mwini zotuta kuti akokose antchito kukututa kwache. Ndithu Yesu Khristu anaona kuti nthawi yakwana tsopano yonena kuti mundawu imene ili dziko lapansi Mulungu agolole, komano antchito kamena kuti anthu ofalitsa mawu a Mulungu, odalalike mawu a Mulungu, odaphunzitse dziko lapansi ali ochepa. Pa chifukwa chake ichi, ife amene tilipo tigwire ntchito imeneyi, komanso tipemphere kuti Mulungu wakumwamba aonjezere anthu ogwira ntchito yofalitsa uthenga kuchani? Ku dziko lapansi. Ndithu ndi limodzi mwa malamulo amene Yesu Khristu anapereka, kunena kuti ndithu ntchito ya Mulungu igwirike, ndipo tipemphere kwa Mulungu wakumwamba kuti kututa kuchitike, ndipo Mulungu adzodze anthu ambiri ndi anthu ochuluka afalitse uthenga wabwino ku dziko lapansi, anthu amudziwe Mulungu wakumwamba. Mateyu 27 verse 55 akunena kuti, ndipo anali pomwepo akazi ambiri akuyang'anira patali, omwe anatsata Yesu kuchokera ku Galileya, natumikira iye
ndi Yohana mkazi wace wakuza, kapitawo wa Herodi ndi Suzana ndi ena ambiri amene anatumikira ndi chuma chawo. Ndithu pamene Yesu Khristu anali mutumiki wake, panalinso anthu ena amene amamthandizira mutumiki wake kudzera muchani, kudzera mu chuma chawo. Wina aliyense anatumikira mu ntchito ya Mulungu, wina aliyense anatumikira mu utumiki wa Yesu Khristu ndi mmene yeye akanathera. Azimayi awa anali ndi chuma chawo, anali ndi ndalama zawo, anatumikira ndi chani, ndi chuma chawo. Achina Petulo ndi Yohane, iwo anatumikira ndi chani, ndi matupi yawo. Ndithu titenge nawo gawo pa chochitika china chilichonse chimene chikuchitika mu mpingo wa Mulungu, kaya ndi kupemphera, kaya ndi kupembedza, kaya ndi chani, kufalitsa mawu, kumanga kachisi, misonkhano, zonsezo ifeyo Mulungu wakumwamba ndi chifuniro chake kuti titenge gawo. Ndipo ntchito iyi ikamayenda mosisitika, ife tilipo Mulungu wakumwamba samakondwera. Chinthu chachinayi chonena kuti tikhale anthu opembedza kapena kuti opemphera pamodzi ndi anzathu. Ndithu ndi chifuniro cha Mulungu kuti tisamangopanga zinthu mwachisawawa, tisamangokhala koma tizikhala nayo nthawi yopembedza Mulungu wakumwamba, yolambira Mulungu wakumwamba monga anthu a banja limodzi. Levitiko 23:1 mpaka 3 akunena kuti, ndipo Yehova ananena ndi Mose ndi kuti, nena ndi ana a Israeli nuti nawo, nyengo zoyikika za Yehova zimene muzilalikira zikhale masonkhano opatulika. Akunena kuti wauza ana Israeli kuti pali nyengo zoyikika zimene Yehova wazika kuti zidzichitika pakati panu. Nyengo zimenezo, nthawi zimenezo pachitike ndithu masonkhano kapena kuti msonkhano opatulika. Ndithu pali nthawi zapaderadera zimene ife anthu tinayenera tidzikumana pamodzi monga msonkhano wa ana a Mulungu ndi kupembedza Mulungu wakumwamba. Ndizo nyengo zanga zoyikika. Nyengo zimenezo ndi nyengo za Mulungu zoyikika zoti ana ake abwere akumane pamodzi apembedze Mulungu wakumwamba. Ndi khumbo ndipo ndi plani ndipo ndi chofuna cha Mulungu wakumwamba kuti tizikhala nayo nthawi pa nthawi zathu yokumana ndi anzathu ndi kupembedza Mulungu wakumwamba. Ne nyengo zimenezo ndizita kuti masiku 6 azigwira ntchito, koma lachisanu ndi chiwiri ndilo sabata la kupumula, msonkhano wopatulika. Kunena kuti pa wiki kapena kuti pa sabata pali masiku 7 kuyambira Sunday mpaka Saturday. Tsiku lachisanu ndi chiwiri limene lili Saturday, ngakhale anthu ena masiku ano amba umakhala ngati akusintha, komano zachidziwikire tonse timadziwa bwino ndithu kuti tsiku loyambirira pa sabata kapena kuti pa wiki ndi Sunday, ndipo lomalizira ndi Saturday, lachisanu ndi chiwiri. Ndakuti tsiku limene lili tipumule, tisagwire ntchito, tibwere pamodzi tipembedze Mulungu wokhala kumwamba. Akupitiriza kunena kuti musamagwira ntchito konse, ndilo sabata la Yehova nyumba zanu zonse. Tipumule, tikumane, tisonkhane, tipembedze Mulungu wakumwamba. Ndi khumbo lake Mulungu wakumwamba, samangogwira ntchito kumangogwira ntchito. Ayi, anatikira tsiku lachisanu ndi chiwiri tidzikumana ndi kupembedza Mulungu wakumwamba monga anthu okhulupirira ndi otsatira Mulungu wakumwamba. Luka 4:16 akunena kuti, ndipo anadza ku Nazareti amene ali Yesu Khristu, kumene analeredwa, ndipo tsiku la sabata analowa msunagogi monga anazolowera, nayimiriramo kuwerenga mkalata. Ndithu pakufotokoza za Yesu Khristu, Luka akunena kuti Yesu Khristu analinso ndi chizolowezi ndithu choti tsiku lililonse la sabata ndi chiwiri limene alifotokoza ku Levitiko chapter 23 kuja. Ndithu Yesu Khristu chinali chizolowezi chake. Likakwana tsiku limene lija amapumula napita ku kachisi nakatani nakapemphera. Ndithu ndi khumbo la Mulungu tikhale anthu opembedza. Machitidwe 13:42 komanso 44 akuti, ndipo pakutuluka iwo anapempha kuti alankhule nawonso mawu awa sabata likudzalo. Inali nthawi imene atumwi anapita kukalalikira kwa mitundu, ndipo akuti tsiku limene ankalalikirana ankaphunzitsana pa Machitidwe 13:42 ndi 44 linali tsiku la sabata lija limene tachokanaga ku Levitiko chapter 23, komanso lija taliwerenga kuti Yesu Khristu amapita kukachisi tsiku la sabata linali lonse. Ndiponso atumwi linali khalidwe lawo tsiku linali lonse la sabata lachisanu ndi chiwiri amakumana ndi kusonkhana ndi kupemphera. Ndi akuti anthu ataphunzitsa mawu atalalikira anapempha kuti sabata linalo kapena tsiku lina la sabatalo abwerenso awaphunzitse mawu a Mulungu. Ndipo sabata linalo udasonkhana pamodzi ngati mudzi wonse kumva mawu a Mulungu. Ndipo litakwana la sabata linalo kapena kuti lachisanu ndi chiwiri linalo, ndithu akuti mudzi wonse unabwera nusonkhana pachani pamodzi. Ndithu chinali chikhalidwe cha anthu kukumana pamodzi kuyambira ku Exodo
kupembedza Mulungu wakumwamba pa tsiku lachisanu ndi chiwiri. Hebrew 10:25 akunena kuti osaleka kusonkhana kwathu pamodzi monga achita ena. Ndithu sitikuyenera kusiya machitidwe awa omakumana pamodzi ndikutani ndikupemphera. Ndithu ma businesses athu, ntchito zathu zimene tikugwira, tionetsetse kuti tizizipanga plani bwino kuti tsiku lachisanu ndi chiwiri ili loyikika ndi Yehova likamafika tisonkhane pamodzi tipembedze Mulungu wakumwamba. Ndithu ndi chifuniro cha Mulungu. Chinthu chachisanu chimene Mulungu wakumwamba akufuna kuti ife tikhale monga anthu opembedza nchonena kuti tikhale anthu apemphero. Tikhale anthu apemphero, tidzipemphera tsiku ndi tsiku, nthawi ndi nthawi, tikhale nawo moyo wapemphero ngati mwathu. 1 Thessalonica 5:17 akunena kuti pempherani kosalekeza, pempherani kosalekeza. Ndithu tinayenera kukhala anthu apemphero chifukwa moyo wa chikhristu, moyo wotsatira Mulungu wakumwamba ndi nkhondo ndithu, koma nkhondo yake osati yomenyana ndi manja zooneka ayi, pakuti kulimbana kwathu si kwathupi ndi mwazi koma nawo maukulu ndi maulamuliro. Ndithu Satana amene tikulimbana naye, ziwanda zimene tikulimbana nazo ndi zosaoneka. Ndiye timamenya nkhondo imeneyi ndi pemphero monganso chinthu chosadani chosaoneka. Chifukwa akunena kuti 1 Thessalonica 5:17 pempherani kosalekeza. Luka 22:40 akuti ndipo pofika pomwepo anati kwa iwo pempherani kuti mungalowe mkuyesedwa. Iyi inali nthawi imene Yesu Khristu ankapemphera ndi ophunzira ake munda wa Getsemani. Ndi amalimbikitsa chifukwa anawasiya ndi kukapemphera, atabwera anapeza gona. Kwalimbikitsa kukapemphera, atabwera anapeza gona. Ndakwaza kuti iyayi inutu mukuyenera kuti mulimbe mupemphere kosalekeza kuti mungalowe chani, mungalowe kuyesedwa. Tinayenera ndithu a Khristu kuti tikhale olimba ndi oyima nji, tikhale anthu amoyo wapemphero. Daniel 6:10 akunena kuti ndipo podziwa Daniel kuti adasindikiza cholembedwacho, analowa nyumba mwake mchipinda mwache chimene mazenera ake anatseguka oloza ku Yerusalemu, ndipo anagwada maondo ake tsiku limodzi katatu, napemphera navomereza pamaso pa Mulungu wake monga umo amachitira kale lonse. Iyi inali nthawi imene Daniel anali mufumu wa Medi ndi Aperesi, ndipo kunayikidwa lamulo malingana ndi nsanje imene anzake a Daniel amene amagwira nawo ntchito anampangira, ndipo anayipanga mfumu kuti ikasayine chochitika chonena kuti pasapezekenso munthu wina aliyense opemphera kwa Mulungu wina aliyense kwa masiku 30. Zochitika izi amazichita dala kuti ampezere vuto Daniel. Koma ndithu akuti Daniel atatha kudziwa ndi kumva kuti zochitika ichachitika, ndipo mfumu asayinira chasindikizidwa munthu wina aliyense asapemphere kwa Mulungu wina aliyense kwa masiku 30. Akuti Daniel anapitiriza kupemphera kwa Mulungu wakumwamba monga amachitira masiku onse. Kupemphera kwa Mulungu pa tsiku amapemphera Daniel kangati katatu. Ngakhale chochitika ichi chitachitika, Daniel analimbikirabe, anapemphera kwa Mulungu wakumwamba. Izi ndi zimene zinakampeleketsa mudzenje la mikango. Ndithu Daniel munthu wokhulupirika amene anali mneneri, ndithu tikumudziwa bwino, ndithu sanali munthu amasewera. Chimodzi chopambana ndi Daniel chonena kuti amapemphera, anali ndi moyo wapemphero, amapemphera katatu pa tsiku. Ena mwa ife ndithu tikatira pemphera ndiye kuti ndi pachakudya kapena pogona, koma ambiri mwa ife ndithu sitipemphera nkupempheranso komwe, koma ndithu ndi chifuniro cha Mulungu kuti mkhristu adzikhala wachani, wapemphero. Pemphero ndilofunika ndithu, ndipo pemphero ndi gawo limodzi la moyo wa chipembedzo wa munthu. Chinthu china chachisanu ndi chimodzi nchonena kuti tikhale anthu owerenga mawu, tikhale anthu okonda kuwerenga Bible. Yoswa 1:8 akunena kuti buku ili la chilamulo lisachoke pakamwa pako, koma ulilingaliremo usana ndi usiku, kuti usamalire kuchita monga mwa zonse zolembedwamo, popeza ukatero udzakometsa njira yako nudzachita mwanzeru. Ndithu Yoswa afotokoza bwino kunena kuti buku ili kapena kuti buku la chilamulo ili kapena kuti mawu a Mulungu tiyalingalire tsiku ndi tsiku. Komano tiyalingalira bwanji ngati sitiwerenga? Tiyalingalira bwanji ngati sitiyadziwa? Koma ndithu ndi udindo wa Mkhristu kumawerenga Baibulo, kumawerenga mawu a Mulungu tsiku ndi tsiku, nthawi ndi nthawi, kuti mawuwa tidziyadziwa, kuti pakudziwa mawuwa tidziyenda molingana ndi mawuwa. Tikatero tidzakometsa njira zathu ndipo tidzachita mwachani, mwanzeru. Ndithu Mkhristu
akuyenera aziwerenga mawu. Chivumbulutso 1:3 akunena kuti wodala iye amene awerenga ndi iwo amene akumva mawu achinenerocho nasunga zolembedwa momwemo, pakuti nthawi yayandikira. Ndithu pali mdalitso wapadera kwa munthu amene akuwerenga mawu a Mulungu, komanso kwa uyo amene akutani akumva. Tidziwerenga mawu, tidziyadziwa mawu, tidziyenda mmenemo. Ndithu baibulo lipolilemba Mulungu wakumwamba polisunga ankafuna kuti zimene zalembedwa mmenemozo tizidziwe zikhale mkati mwathu. Marko 12:10 akunena kuti kodi simunawerenga ngakhale lembo ili, mwala umene anaukana omanga nyumba. Inali nthawi imene Yesu Khristu amakambirana za kupambana kwake. Ndiye akunena kuti kodi simunawerenga lemba ili, kuti mwala umene anaumanga. Chimene ndimangufuna kunena nchonena kuti Yesu Khristu pakufunsa funso ili amayembekeza kuti monga anthu okhulupirira anangoyenera kuti atani awerenga, koma ndi mmene zinakhalira zimachoza kuti samadziwa, sanawerenge. Ndithu mkhristu amayenera akuyenera adzikhala munthu owerenga mawu, owadziwa mawu. Ndikumayenda muti, ndikumayenda mmene mu baibulo. Tisamangoliona baibulo lisamafike popanga fumbi yayi. Waleti kumanyezimira kumaoneka bwino, pesi kumanyezimira kumaoneka bwino chifukwa imagwiridwa. Baibulo kumafika popanga chani, popanga fumbi chifukwa siligwiridwa. Iyayi tinayenera tidziwerenga mawu a Mulungu. Masalimo 119:105 akunena kuti mawu anu ndiwo nyali ya kumapazi anga ndi kuwunika kwa panjira yanga. Ndithu baibulo lija silinangobwera, linabwera kuti lidzakhale nyali la kumapazi kwathu ndi kuwunika kwa panjira pathu, kuti kapembedzedwe kathu, kalambiridwe kathu, zikhulupiriro zathu, ziphunzitso zathu zikakhale zolingana ndi mawu a Mulungu. Koma zifanana bwanji, zilingana bwanji pokapoka ngati ife tikuwerenga mawu tsiku ndi tsiku, nthawi ndi nthawi ndi kuwalingalira. Pamenepo tikonzano ndithu kuyenda molingana ndi mawuwo. Koma chimene Satana njerekeza amafuna chona kuti tidzingopembedza koma tisamadziwe kunena kuti mawu a Mulungu akunena kuti chani. Masalimo 119:11 akunena kuti ndinabisa mawu anu mu mtima mwanga kuti ndisachimwire inu. Ndithu pamenepo tikuwerenga mawu ndikumasunga, kumawerenga mawu ndikumasunga, zimatithandizira kuti pamene tikukhala moyo wathu tisachimwire Mulungu wakumwamba, chifukwa tikudziwa kuti ichi chikufuna kuchitika chikusemphana ndi mawu a Mulungu. Ichi chikufuna kuchitikachi chikusemphana ndi mawu a Mulungu. Ndiye mawu a Mulungu amene tadziwa ndi kwayika mkati mwathu amatithandiza kuti tiyendebe munjira ndani ya Mulungu wakumwamba. Koma ambiri amene sadziwa mawu ndikosavuta kwasocheretsa, chifanana kuti sangathe kudziwa kuti izizi sizimene Mulungu wakumwamba akudani akufuna. Ndithu monga Khristu tidziwerenga mawu. Machitidwe 17:11 akunena kuti amenewa akukamba za Khristu aku Bereya, amenewa anali opambana kuposa a Tesalonika. Akhristu aku Bereya anali opambana kuposa a Tesalonika. Chifukwa chani? Popeza analandira mawu ndi kufunitsitsa kwa mtima wonse, nasanthula m'malembo masiku onse ngati zinthu zinali zotero. Akuti Akhristu aku Bereya amamva mawu, ndipo akamva mawu amalandira onse ndi kuwamvetsera. Koma asanayambe kuwagwiritsa ntchito ndi zina zonse, amakaona m'malemba, amakawerenganso kuti aone kuti kodi zomwe taphunzira zija, koma zomwe talalikidwa zija, zomwe tauzidwa zija, zomwe tachitiridwa mboni zija ndi zoonadi, ndi zimene zili mawu a Mulungu. Kusafuna kutani kusocheretsedwa, kusafuna kuyenda njira yosemphana ndi choonadi chake cha ndani cha Mulungu. Ndithu ndi udindo wa Khristu kumawerenga mawu ndi kudziwa kuti m'mawumo mwalembedwa chani. Chinthu chachisanu ndi chiwiri pa nkhani yoti tikhale anthu achipembedzo ndichonena kuti tichitire umboni za Yesu. Tichitire umboni za Yesu. Tiauze anthu ena za Yesu. Tiauze anthu ena za Mulungu wakumwamba. Ndithu iyi si nkhani ya abusa okha kapena alaliki, koma ya wina aliyense amene watembenuka. Ndithu ayenera adzikhala nayo nthawi yocheza ndi anzake, aneba, mabwenzi ake, kuwauza za Yesu Khristu. Mateyu 28:19 akunena kuti chifukwa chake mukani phunzitsani anthu a mitundu yonse ndi kuwabatiza iwo m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ndithu mmene Yesu Khristu ankayankhula izi ankayankhula ndi ophunzira ake, koma osati 12 okhaja, koma onse aja amene anakapezeka
pa nthawi ya Pentecost amene analokwana 120 munali azimayi mmene muja munali anyamata anthu ambirimbiri onse aja Yesu Khristu anapatsa lamulo lonena kuti pitani zimene mwakhala mukuphunzira ndi kuzimva nthawi yonseyi mukauzenso anthu ena. Pamene ife timva mawu, pamene tilandira mawu, moyo wa Chikhristu ndi kugawana mawu ndi anzathu, ndi kugawana mawu ndi aneba. Ndi udindo wathu kuti tichitire umboni za Mulungu wakumwamba, tichitire umboni za Khristu Yesu. Marko 5:18 mpaka 19 akuti ndipo mmene iye anali kulowa mungalawa anampempha waziwanda uja kuti akhale ndi iye, ndipo sanamlola, koma ananena naye, muka kwanu kwa abale ako nuwauze zinthu zazikulu anakuchitira Ambuye ndi kuti anakuchitira chifundo. Iyi inali nthawi imene Yesu Khristu anamchotsa ndithu mkulu wina wake ziwanda. Anamuchotsa ziwanda mkulu amene anena kuti ine Ambuye pa zimene mwandichitirazi ndikutsatirani ndikhale mmodzi mwa ophunzira anu. Koma Yesu Khristu anamuwuza kuti iweyo iyayi usakhale mmodzi mwa ophunzira anga, usanditsate ayi, koma iweyo pita ukauze anthu kwina kulikonse kumene ukapite zazikulu ndi zodabwitsa zimene Mulungu wakumwamba wakuchitira. Ndithu Mulungu wakumwamba akuyembekezera kuti zazikulu zimene taziona Mulungu wakumwamba atatichitira ndithu tinyamuke tikauze anzathu, tikauzenso anthu ena za zimenezo. Ndithu phunziro lathu lero timakambirana za chifuniro cha Mulungu gawo B, kapena kuti gawo lachiwiri, ndilonena kuti Mulungu wakumwamba akufuna tikhale anthu achipembedzo, tikhale anthu opembedza, amene makhalidwe athu tisangokhala kuti timakhulupirira Yesu ayi, koma mukhale khalidwe lachipembedzo. Ndiye kukhala wachipembedzo ndiko kutani? Kubwenza kapena kuti kupereka chachikhumi ndi zopereka mokhulupirika, komanso kuthandiza ovutika ndi amasiye, komanso kugwira ntchito ya Mulungu, kutenga gawo pa ntchito ya Mulungu imene kuchitika kutchalichi, komanso pamene kuli mapulogalamu osiyanasiyana kaya ndi misonkhano ngati imene tikuchitiramu kutenga nawo gawo. Komanso tikhale nawo khalidwe ndi chizolowezi chomapita kutchalichi, chomapita kukachisi, chomapita ku msonkhano kukapembedza ndi anzathu. Ndithu chimenecho ndi chifunironso cha Mulungu. Komanso tikhale nawo moyo wa pemphero, tidzipemphera tsiku ndi tsiku, nthawi ndi nthawi. Komanso tiziwerenga Baibulo, tiziwerenga mawu a Mulungu, tidziwe kuti mmenemo munalembedwa chani, kuti njira yathu ikhale yowongoka, komanso kuti tithe kuwauza ena za Mulungu wakumwamba. Komanso musayiwale Yesu Khristu poyesedwa ankati kwalembedwa. Kwalembedwa tanthauza kuti ndithu Mkhristu anayenera adzidziwa kuti kwalembedwa chani ndipo adziyenda mmenemo. Chomalizira nchonena kuti tichitire umboni za Yesu Khristu, tichitire umboni za Mulungu wakumwamba. Ndithu ndi khumbo la Mulungu, ndichofuna cha Mulungu kuti ifeyo tikhale anthu achipembedzo, tikhale anthu achipembedzo, chipembedzo chooneka ndithu chogwirika cha zinthu zochitika osangoti kupemphera kuti mtima mwakuti ayi, moyo wathu monga tokhulupirira tikhale anthu achipembedzo. Mwina ndikutheka munachichita mosadziwa ndi mosazindikira, pakunyalanyaza zinthu zonsezi, mukuyitsa Mulungu wakumwamba, muchimwira Mulungu wakumwamba, pakuti pakuphoponya ndi mawu ake, pakusemphana ndi mawu ake, Mulungu wakumwamba sakondwera. Ndithu Machitidwe 3:19 akunena kuti chifukwa chake lapani bwererani kuti afafanizidwe chani machimo athu. Kutheka kuti ndithu tachita mosemphana ndi Mulungu wakumwamba, sitinamkondweretse ngodya zimene taphunzira tsiku la lero sitinazichite bwino. Ndithu tigwade pamaso pa Mulungu, tilape ndi tibwerere kwa Mulungu wakumwamba. Ndithu Yesu Khristu akulamulira, pitani ku dziko lapansi, amene akhulupirira nabatizidwa adzapulumutsidwa, koma amene sakhulupirira adzalangidwa. Ndithu tinayenera tikhale anthu achipembedzo. Zikomo kwambiri kuti mnali pamenepo tinali limodzi kugawana phunziro ili, titseke maso tipemphere. Oyera ndolemekezeka ndi Mulungu, zikomo potiphunzitsa ndi kutiuza kuti tinayenera tikhale anthu achipembedzo. Izi zomangoti kupemphera kuli mu mtimazi sizoona. Ndithu chipembedzo ndi zinthu zogwirika ndi zinthu zooneka ndi maso. Tinayenera tichite motero. Tithangateni kuti zonse zimene zitaphunzira tizizichita tsiku ndi tsiku, nthawi ndi nthawi, ndi munyengo zake inde zoyikika. Mutamandike, mukwezeke, tikhululukireni madera onse amene sitinachite bwino malingana ndi mmene mwatiphunzitsira mtsiku la lero. Khala nawo ni awo amene apanga chisankho ndi kutsimikizika kuti afuna akhale moyo tsopano wachipembedzo wochita monga mwachifuniro chanu. Mu dzina ndi mphamvu ya Khristu Yesu tapemphera, amen. Zikomo kwambiri kuti munali pamenepo. Tamalizira limodzi. Mulungu wakumwamba atidalitseni. Mani ndine Evangelist Rhessah Mponda. Tikumanenso mawa pamene tionenso gawo lina la chifuniro cha Mulungu. Mulungu wakumwamba akudalitseni.
amen. Mwina lelo nkukalalo maliza